posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bond Kalindo lero pa 28 July 2025. The DC kupitirira kulankhulapo chilungamo mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chigawo, mosayang'ana chipani, makamaka munyengo imene zipani zosiyana-siyana ndi atsogoleri ake akukasiya mapepala awo achisankho kukonzekera nkhondo ya pa 16 September. Ndipo ine ndimangoyima pa chilungamo, zili ndi iweyo ngati munthu, kaya ndi iwe ngati chipani, usamvese chilungamocho kapena uchimvese. Ine ndi muuni chabe, ndipo zidzakhala ndiwe uzakumbukire pa siku limenelo kuti wondiuza analipo, koma ine ndimangoyima pa chilungamo chifukwa ineyo ndimaona ngati kunena chilungamo ndi bwino kusiyana ndi kusachinena. Leronso tiunikira kwambiri zimene zikuchitika ku BICC, komanso kuona zimene zichitike lero komanso zimene zachitika dzulo pamene chipani cha UTM chinakapereka mapepala ake. Kodi zimenezi zikutanthauza chiyani? Koma mwina tisanafike kumeneko ndafuna ndinene kunena kuti ndiunikiranso za maloto amene ine ndawalota usiku, amene andionesa zinthu zobisika, Mulungu kundionesa zinthu zimene ine sinayenere kuziona. Izi ndizilankhulanso kwa inu Amalawi kuti muziwe maploti amene akonzedwa kuchokera ku dziko lina ndi atsogoleri ena. Ndikunena kuti ku dziko lina ndi atsogoleri ena chifukwa chokuti Amalawi samafuna kuuzidwa chilungamo, makamaka anthu andale. Ndiye izizi ndikunena kuti ndiulula zobisikazo zimene zikuchitika ku dziko lina ndi atsogoleri ena kufuna kuwaphumisa anzawo, chifukwa ku dziko linalo kuliso zisankho monga mmene zikuchitikira kuno ku Malawi, ndipo kuli maploti osiyana-siyana ofuna kuthana ndi chipani china ku dziko limenelo chimene chikuoneka kuti chili ndi anthu ambiri ochisatira. Ndi anthu enawo amene akuona ngati akhoza kuphumusidwa kekewo akonza mapulani oyipa kwambiri. Koma tisanafike kumeneko ndikufuna ndichose nkhawa zimene Amalawi ali nazo. Inu Amalawi mwakhala mukuyimba mafoni kumandifunsa kuti kodi msonkhano umene akuyitanisa Lazarus Chakwera ku parliament ya emergency, kodi zimenezi siza chinyengo? Akufuna akatitani ifeyo, ati afuna akasinthe malamulo ena oyendesera za chisankho. Ndiye inu tatiuzeni a DC popeza timamvera kwa inu uthenga nawo, ngati kuli za chinyengo akhoza kukazipanga kumbali ina. Koma msonkhano umene akuyitanisa Lazarus Chakwerawo ndi msonkhano ofunikira kwambiri. Ndikufuna inu Amalawi mundisatire, posatira malamulo amene akuyendesedwa zisankho muno Malawi akuphinja anthu ena ufulu wawo kuti asakavote, motero kuti ngati msonkhano umene usuchitika ku parliament anthu over 50,000 sakakwanisa kuvota, chifukwa malamulo amene anakonzedwa ku parliament ndionena kuti munthu amene sanatenge transfer pa siku lovota ngati wapita kukagwira ntchito kwina sangakavote. Amenewo ndiye malamulo amene anapangidwa ku parliament kudzera kwa aphungu athu a nyumba ya malamulo. Izi ndi zimene tikunena kuti tiyeni tikamatumiza aphungu ku nyumba ya malamulo tiziyatumiza anthu amene ali able to understand English, chifukwa zochitika ku nyumba kuja zimachitika mu English, koma aliko ena ake ku nyumba ya malamulo kuja English yo imawavuta. Amakhonza kukhala chaka choyamba pakana chaka chachiwiri pakana chachitatu chachinayi pakana kusiriza parliament. Kaye parliament yapita inali ndi zaka 6, koma enawo sanalankhulepo china chilichonse kumangovomera. Ndiye itabwera bilu imene yonena kuti munthu amene sanatengepo transfer siku lovota kupita kukagwira ntchito kwina, kaya ndiwe wa polisi, kaya ndiwe wa ame, kaya ndiwe wina aliyense mwina wakagwira ntchito kwina kulikonse siku lovota, koma ngati sunatenge transfer sukavota. So izizi zipangisa kunena kuti anthu over 50
100,000 akalephere kuti akavote siku limene la voti. Ndiye meeting imene ikufuna kuti ikasinthe malamulowo kuti ikwanirise kapena ithandize anthu amene azagwire ntchito malo osiyanasiyana siku lovotera. Ndi chifukwa chake anthu ambiri amanena kuti parliament yathu tiyeni pena izilankhula chichewa, chifukwa ichichi ndi chilankhulo chathu chakuno ku Malawi, koma popeza kuno ku Malawi timapanga matama, ngakhale president amene matama ndi chizungu ngati ndi cha ambuyache. Izizi zikupangisa kunena kuti ma parliamentarians ena asamaziwe zimene zikupangidwa nyumbamo. Komanso nthawi zina chizungu chake chimakhala cha uloya choncho, ma bombastic choncho ngati chakukhoti. Ena wasaziwa. Ndi chifukwa chake ku constituency ko mukamatumiza munthu opita ku parliament, musamangoyang'anira chipani, musamangoyang'anira kumene mukuchokera, musamangoyang'anira ubale wanu, muzitumiza anthu okuti azitha kumakamvesa chizungu. So kairo tili ndi parliament imene singathe kumalankhula chichewa, amenenso ziko lache majority ndi anthu oziwa chichewa. Anayenera kuti asinthe kumene kujako malamulo ena oyendesera nyumba imene ya nyumba ya malamulo. Taona lero zatiyenda pakhosi, tuzatigwira pakhosi aphungu a nyumba ya malamulo ooneka ngati ovalavala masuti choncho, koma analephera kuchita kuthandauza kuti lamulo limene tikulichita pasili lizakhala loopsa bwanji. Lero lindilira anyokatu anthu amene azagwire ntchito siku limene ili, ngakhale akumeki konko sazakhala ndi ufulu okavota chifukwa chaona kuti lamulo limene ili likuwaphinja. Choncho eno Amalawi ndafuna ndikusimikizireni kuti kuyitana kwa nyumba ya malamulo ya emergency iyi ndikofunikira kuti anthu amene wakasinthe lamulo lonyasa limene eni ake analiyika mosazindikira chifukwa chosamva chizungu. Koma ngati kuli zina za mapulani khala za mahandi house, izo ndiye muzangoziwiratu ngati za mahandi house ziti zikachosedwe, muzangoziwiratu kuti chiseko cha apana IMCP ndi achakwera chifukwa zinthu zawo pa ground sizikuyenda. Kwina kuli konse akupita angotukwanidwa kumangogendedwa. Ndi apa munagendedwa ku ulongwezana lija, kugendedwa pa ulongwe. Andi ine sikuti ndikusekerera zimenezi, ndikupempheninso ni Amalawi munyengo imene yazisankho tiyeni tiasiye anthu apange kampeni amene akunyamula anthu kuchokera ku Nsanje Malole kumulanje kwina kuli konse khansonkhano oli kukalonga anthu akunyamulidwa kuchokera madera osiyanasiyana. Asiyeni anthu amenewo muziwe kuti kumeneko ndikutha kwawo kuonesa kuti alibe mphamvu, chifukwa chipani cha mphamvu sichimanyamula anthu Malole, chimakapeza anthu koko chisatira mmene zinaliso zulonga tikwana nkumba nsewu wana nkumba kwa chantulo kuchita kuchipanga ndi greda. Nthawi yonse anthu amaenda mmabampu mmabawo, lero kuupanga ndi greda nsewu kuuthira madzi chifukwa choti kukudusa president. Ziko lomvesa chisoni kwambiri. Mukanamusiya aende mmabampu momwe mmatako ampweteke aziwe kuti nakunena kuti chitukuko kona nkumba kulibeko kwa chantulo na nkumba kunali kulibeko chitukuko. Mukanamusiya choncho ndichite kondemu zimene zachitika apa pa ulongwezana kuma amenya anthu ochokera kumulanje, kutyolo, kunsanje, kuchikwawa amene ananyamulidwa mmaatiki Malole chifukwa chothamangira 5,000 mmene kukuzizirira kunjaku. Ena numunasiyana ang'ono koma nditu kuthamangira ndalama. Ndipo ndalama zizatipesa ife Amalawi makamaka azimayi kususuka zinazira ziziyang'ania ni patali. Choncho ndikusimikizireni Amalawi kunena kuti kupita ku parliament kumene akupita aphungu a nyumba ya malamulo ndikwabwinobwino chifukwa afuna akasinthe malamulo amene akuphinja anthu ena kuti asazavote siku limene lilazisankho. Nkhani yathu yayikulu lero yoyamba ndikuunikira zimene zachitika ku parliament, not parliament but ku BICC Zulo, pamene chipani cha UTM cha Malemu Saulos Chilima chinakapereka nacho mapepa lake kuzera kwa Adaliso Kabambe komanso running mate wake Matthews Ntumbuka. Abale nthawi zina Nsanje siyabwino, Giride siyabwino. Ziko lino likuwonongeka chifukwa cha asogoleri a Nsanje kapena Giride. Osamakhala ndi Nsanje pamene zako wachita bwino. Tiyayamikire tu a UTM
abweresa kirimu tu ya anthu abwino. Ndipo zulo even pa social media panali excitement, panali hope, anthu kusangalala, machalichi kusangalala, anthu osiyana ose opemphera kusangalala, amene amalifunira ziko lino zabwino kusangalala, kunena kuti talandira kirimu kwambiri. Likanakhala kuti ziko lathuli lili ndi zipani, lili ndi anthu okonda ziko, kirimu tu ndi imeneyi, tonse tikanaunjikana ndi kuthamangira kumeneku ndi cholinga kuti tipulumuse ziko. Koma mmene zilili kuno ku Malawi ndi wajabalikanitu, aliyense amafuna zache. Kuteroko a DPP akufuna zawo, a UDF akufuna zawo, a Nankumwa akufuna zawo, a Ford akufuna zawo, aliyense akufuna zache, aliyense akhale president, aliyense apambane, a uyu ndo akwathu uyu ndi mvotere ameneyi. Tikanakhala kuti andife agenda yathu ndiyo tukula ziko, yochosa mavuto kuti ziko lino litukuke. Makamaka munthu wakumuzi amene alibe china chilichonse, nkutheka tu enani wandali inu muli nawo mathuta mbala anu, mukamapanga matama chochinde kuti kwanuko mukudya maphalala. Koma pali anthu ena ake chazana sana aje, anthu ena ake akuvutika kumuziko, mankhwala kuti apite kuchipatala kulibe, sukulu kulibe. Izi zikunenedwa za maflashes, ana akuphunzirabe pasi pa ntengo. Kutero ku flash wazikayika pasi pa ntengo popanda somazi, oti tu zimbuzi zimene zizikubwerazi zizakhala tu za mazikale ya automatic tu, azikamangirira pasi pa ntengo pamene pakuphunzira anaja. So ziko lino ndilombesa chisoni, ndikumazifusa mafuso kuti kirimu ngati imene iyi ya UTM, kirimu ngati tingoisiya basi. Anthu azipani inu simungabwere pamozi. What is wefe kupita ndikukachita present kirimu ngati imene ijayo, koma zipani zonse ndikulephera. Chifukwa tu apapa tu zonse zipani zosusa, ndifuna ndikubechereni, tikhoza kukhala ndi makani amene tingapange, mwano umene tingapange, koma what is wefe ndikupita kukapanga present zonse zija, zonse zimene tapanga zija, anthu ochuluka amene alilimu ja, koma ndikukalephera zisankho. We need to think twice. Choncho tiathokoze a UTM. Mwatichosa manyazi pamene pajapo amalawi anali ninkhawa. Koma iyo what a perfect pair. Tithokoze kwambiri. Mwina vuto likhala manambazi omwewo, koma inu a UTM muganize mufasa, inu a DPP muganize mufasa, inu a PP muganize mufasa, inu a opposition nonse muganize mufasa. Lero tikudikiriranso kuti tione zimene atitengere a David Mbewe, amene oso siku lawo ndi la lero. Koma zulo lija, that was a perfect team, a perfect pair, a beautiful day, beautiful scenarios. Anthu aja kuoneka kuti anakonzeka, Kabambeto anakonzeka, Kambala anakonzeka, Kaliati tu anakonzeka, ngakhale kuti sanabwere chifukwa chokapereka mapepala kumulanje, pajama imira kumulanje nde siku lawo linali zulo. Koma iya tithokoze kwambiri anyamata inu ajina Njawala, ajina Kwesi Msusa. That was beautiful. Even inzimu wachilima kumene uliko, ukukondwa kwambiri, simunampangise munthu manyazi. Nkhani yanga yomaliza lero ndi nkhani ya maloto. Maloto amene wandionesa Mulungu, ndipo akondionesa maloto wa zimene zikuchitika muziko lina limene sokuliso masankho, makamaka maploti amene akonzedwa. Yakanakhala kuti kunali ku Malawi kuno ndikanakuchenjezani inu asogoleri, kunena kuti samalani pamene mukuyenda kwakonzedwa ploti yonena kuti sogoleri wina azamuchite assassinate. Anthu amene ali muziko lina loyandikana ndi Malawi akugona ku mahotelo, ndipo pali chipani china chachikulu chimene chikusunga anthu oma assassins 11 akuwasunga ziko lina loyandikana ndi ngati ku Malawi. Ziko loyandikana ngati ku Malawi, koma si ku Malawi, ndi ziko lina lake. Komanso ziko limene kukuchitika ngozi ko si ku Malawi, koma ndi ziko lina kumene sokuliso zisankho zofanana ndi kunoko ku Malawi. Choncho pali sogoleri wina
amene ali ndi anthu ambiri amene akumusatira, sogoleri amene yakuwapasa mpichipichi anthu amenewo amuziko lofanana ndi Malawiro, ndipo munthu amukonzera chiwembu chokuti azamuchitira assassinate pa nsonkhano. Kukanakhala kuno ku Malawi kumenenso anthu ake samafuna kumva chilungamo, ine ndikanangonena kuti samalirani inu azipani pamene president wanu akuyenda malo osiyanasiyana, mukuyenera muchite beef up security. Koma unfortunately kuno anthu samafuna kumva chilungamo, ndi pamene amatukwana musamale kwambiri kuti kuli ploti iyo ngati ioneka ngati kufuna kumuchita assassinate munthu kuti asayime nawo pa zisankho. Koma unfortunately siku Malawi chifukwa Mulungu sanandionesere kuti kodi ziko limeneli ndiliti. Komanso akufuna pange ploti ina yonena kuti akudati munthu yokhali ndi vuto lanji kaya ndi vuto la mwendo, kaya ndi vuto lanji, kaya ndi lankono, kaya ndi vuto lanji, akufuna kuti amuchite ba. Ndikutha kuona maloto munthu wina wake akumpanganirana kuti asayimirire nawo, ati kumanena kuti amene inde kuti ali incapacitated, ati tu maloto moto. Koma ndimafuna ndionesese kuti kodi munthu amene akulesedwa ndi wa ku Malawi, koma ndinalephera maloto mokuti ndiziwe kuti kodi munthu amene akupanganiridwa amene taina yake kufaja akupanga kumene koko kandi ku Zambia kaya, chifukwa ukumaoneka ngati ku Zambia komanso anthu ache olankhulanso chilankhulo ngati chako kuno ku Malawi, koma kandi ku Zambia munthu wina wake wapanganiridwa candidate kuti amene basi amuchite disqualify, ati akuoneka ngoti sangakwanise, ali incapacitated, kandi ndani. Koma ndikuona ziwawa, ndikuona ziko lisali bwino, ndiye ngati kuli ku Malawi kuno umboni weni ndilibe, koma ndikungoona ziwawa zochuluka, kukhumudwa kwa anthu chifukwa munthu amene amamuyembekezera wawoyo amuchita ba, ati kaya ali ndi vuto lotani, kaya ati kaya ndiloona, kaya mwene atu mu Zambia mo kapena kuimba ko foni ku Zambia ko kufufuza kuti kaya ati munthu yo ali ndi vuto lanji ndi akufuna mpanganirane ndi cholinga kuti basi munthu yo asayime. Koma ili filimu yongomuopa Boni Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.